Hi guys, cela ubathela istory ngendlela ebendihlele ngayo kwindawo elapha eSouthern Wood be-ownwa leNigeria. Phofu be-owna la floor bendihlala kuyo. So this guy yinto ongutata lo usirentisa la room ingu-single room, ineebhedi eziyi-2, ispace esincinci singaka. Uba nje bandile ebhedini nam kubona xa utshatse ifowuni, asikho ispace ukutshatsa ifowuni, like laa nto thapha xa utshatsa ifowuni and then uline ihamba phantsi kofa ifowuni yakho close to njeja, asikho ispace saloo nto. And itafile idesika yohlulwe zibhedi, ispace sisingaka. Okay, sure, iwardrobe iyi-1, sishare iwardrobe eyi-1, isitulo siyi-1, idesika iyi-1. Le wardrobe siyisherayo inecala eliyi-1 lohenga, ibe nee-shelves eziyi-3 and then bekhona la shelf apha phezulu. Sure, ngiyabona msebenzi. Qonda okay, it's fine because indawo ndandiqala ndafikela kuyo andiyithanda, ndayithatha ke ndawuhlaleke. Enye into ebendiyithanda lawo is that bekhona iWi-Fi and ndandingumntu okwaziyo ugcina idatha. Sure, 1.8 encinci room. Sure, lo tata into endidina sorry kungena icall. Into endidina ngalo tata is that uba ufuna ungena eromini uyanokha, funeka nimyeke angene, and xa engena ufika amafestikeni phakathi kwebhedi. Bear in mind ndide kuyo ispace esincinci, ispace esincinci, sincinci ispace, ndingathi ngonela ntoni ndiyazi but sincinci. Sure, uba lo tata uyanokha funeka angene eromini, in every room uba uyanokha funeka angene eromini. Akakwazi ukuthi xa ufuna uthatha loo nto acele umntu aphume emnyango, to respect our privacy and to respect us as ubana siyabhatala. Siyeke ubana xa sijonge ngathi ubona abantwana, because besingama-2K kulaa ndawo, not sonke kodwa bekhona abama-90s but obo-99 and what yabo. I'm not sure iminyaka but kubona laa nto umntu aqonda uba asukha kuhlala abantwana apha abafundi and stuff. So nantsi into ebindidika, and akana-communication ubhuti. Uba uyeza funeka sivele sibone ngayo ingena, of which that's also fine and ihoyanga. Visitors uthi they are not allowed, abafana they're not allowed. Uba ivisit yafika must be a girl, and also uba ivisit yafika mayifike mawube nevisit eziyi-2 ngeveki. Okay, sure, anangxaki nalo, engasenangxaki naloo nto ke mna ke itshomi zam ezinintsi zinto uba close nazo. Sure, lo tata ngenye imini uyanokha, andazi uba into leyo izoyiadresa, abuze uba can I come in. Ndithi ke mna ke no, ndive ndisukume ndiphele ndithi no. Athi ke mna ke why not. Ndithi ke mna why would you wanna come in, le Nigeria mosifuneka ukumshini. Ndithi ke mna ke why would you wanna come in. Yo sisi please come outside, I wanna address something ke. Ndiphume and then abe sitsho ndazi uba into leyo icacisa uba into ntoni ithenteni izawufika yimini ethenteni. Sure, ngoku undoqo ungumza wam ahambe for a holiday, but I think besoloko ehamba for good because uyapakisha neento zakhe wahamba le holiday le yi-Good Friday. Sure, egameni kwaRosa iphele into engange-2 days. Ndilindele uba uzoteksta nalo tata atsho uba khona umntu ozozongena apho, okanye ndicela wenze sure uba izinto zakho azihlali on the other bed so that umntu xa ifika afike ispace sakhe sirayithi, like izinto ezinjalo yabo. Because oko ndandicommunicate, like akacommunicate la tata. So usithi ubana into ndendithetheni imoshakele uzothi nothethe, iyawuphela inyanga okanye iphele iveki okebethe nothethe. Mos oko ndandithe kuye nge-10 iiplants zefestile zimoshakele, wathi uzozilungisa. Ndindixela ubana khange azilungise, bekungenazilungisa ngoku kuphela inyanga nge-month, and imagine from 10. Sure, oko wethe nothethe. Sure, athi ndihambe ndiye emsebenzini. Ekuyeni kwam emsebenzini ndivuke late, ndisandoqala, so andikaqheli laa nto ubana funeke ndivuke ndikhalise ndilungise fast and stuff. Mna xa ndileqile sometimes ndiqela ushiya ibhedi yam igcwele izinto zothambisa okanye izinto bendilungisa ngazo intloko, but laa mini sorry ndanondlule ibhedi yam yonke into it was fine. I-problem is that ndandishiye icup netumbler nantoni na enye nombona ebendimtye ebusuku oseplastikini, plastic transparent, nantoni na enye ndazi noba ii-cosmetics eziyi-2 or 3 eziphaa etafileni. So gqiba ndihambe emsebenzini, athi xa afowune lo tata athi ke yena kuba ndiphi, ndithi ndisemsebenzini. Athi ubuya nini, ndithi I'm not sure whether 5 or 6. Azothi ke nakuba eromini yam kumdaka. Ndizibuza uba eromini yam kumdaka like how. Ndithi ke mna ke kumdaka. Athi ke na ke ewe, kwathini bekusuppose umntu xa ingena apho uzongena njani, fanele uba alungiselela abantu xa bezongena bangene kurayithi. Ebendifowunele uzondixelela uba iroom yam ifuna ulungiswa kumdaka so that umntu xa ingena abone kwispace esirayithi. Ndithi ke mna kuba andikho for now, ndizama ucinga uba inoba yinto le nto imdaka because ibhedi yam ndiyondlule and
etafileni akho nto ingakho enothi caba ingade ijikise umntu uba makangangeni, because nam by the time ndandifika apha ndandifike kwizinto zikaRooms etafileni, of which awuzukwazi ukuthi ungabeki izinto etafileni. Itafile mos ibe erumini ingekho space, funeka uzibeke phi iikhaphu zakho nezinto zakho zithambisa umlilo, izinto ezinjalo. Andazi uba yintoni into eninzi wayithethayo. Ndathi ke mna ke ndisemsebenzini, as I told you, andizukwazi ukube ndithetha into eninzi, ndicela ukubona xa ndiphuma. Athi sure. Kanti ubhuti njengoba epha erumini uqoqoshile, sure izinto ziqoqoshile etafileni, that's fine, but for him to go to i-wardrobe yam, avule i-wardrobe yam and take my things azithatha azidibanise, bra for him uba athathe iitoiletries zam azimuvise from the other space to esinye space. Bamba ewe ipendi line zipendi line ezingasetyenziswanga, but for you to touch izinto zomntana oyintombazana, uvule iwardrobe yomntana oyintombazana, awucingela uba ungazofika kwizinto that you ain't supposed to touch. Kwale ba ungene erumini yam ungatshongo uba ucela ungene erumini yam, uvele sosithi userumini yam kumdaka, qha qonda uba andinawo amandla bendithetha into ezininzi. Sure, xa ndifika erumini uqoqoshile utata, wasogqiba wathatha isukeyisi yam engasemnyango namanzi nezinye ii-heels zam ezinkulu ezizibhutsi, wasithatha wazinqala zonke wasondeza phaa, wasusa zonke ezaa zinto besetafileni, wamiksa iifayiduko nezatreto zam beziphaa neecups, yonke into mani wazidibanisa, wazivula zidibanisa endaweni eyi-one, of which that's what I hated, because kwakhona nenye andazi uba into lenye into yam eyiphayo kwezinye inzipho noba whatever man, but he mixed izinto that he ain't supposed to mix. And also ewardropini yam washifta sogqiba ka ndifika, then ndimtextele ndimenzela i-VN uba good day sir, I hope you good. Ndifikile erumini yam utshintshe izinto zam, of which I don't like that, and aziphathwa izinto zam, andinazinto ziphathwayo mna, iwesi ngumntu ongutata. For you to come to my room and touch my things without telling me uba ucela ungene erumini yam uvele songena, ndikuvile uba ungenile watsho uba kumdaka, but for you to open iwardrobe yam wenze izinto zenzayo and touch everything, izinto zam udibanisa izinto ezingadibaniyo, apho ngondilindile, because nangona ndifika apha it's not like ndifike kukho umntu, akho mntu guys, akho mntu bebakubumzela kuba ngathiwa ebepenika and stuff, akho mntu kwii-bedroom rooms, zonke ii-bedroom rooms beyishiye injeya, and kwii-bedroom rooms andishayanga even neplastic, andishayanga kwanto, into endiyisebenzisileyo itafile eziba besoloko zisebenza soyi-two. Ndimxelele ke lo tata uba ndiyithanda le nto yenzileyo, athole angandiphendule, ammele i-VN yam nje ayishiye kanjalo. Xa ibuya athi uba bekusuppose uba ndibhatala irenti kwathintini before the end of today. Ndithi ke mna ke nokho ngxaki, sure ndizabhatala, ndinayo imali yerenti, but ndisacapukiswa and besendifuna umova, and also bendidikwe nayo into yokubana akho privacy. Sendiphandaniswa yile bana ndithi ndibuye emsebenzini ndibuye izinto zam ndingazingahlelanga ngendlela esaphose uba zihleli ngayo, ube ungumntu okutata for you to come to my room. Kwezinye iroom akanoki, but kweyam ngoba sekufike mna besenoka mna, because andizuhleka nabahlekisi mna, uba into kum andifuna ndiyifuni. Okay, siphikisane uthi mna andiva, ndithe ndingazummamela, kodwa uthi iroom yam ibimdaka kwathintini. Ndithi what do you mean by iroom yam ibimdaka? Uthi izinto etafileni ain't supposed to be etafileni, except etafileni bekusuppose uba kukhona izinto zofunda kwathintini, wara sixabane ngaloo nto ke, siphikisane ngaloo nto. Ndithi ke mna ke ewe ndiyakuvela into ithethayo, andizophinde ndiyenze, but for you uba uvule izinto zam, umixe izinto zam, iitoiletries zam, uphathe iitoiletries zam without ukundixelela, I don't like that, ungaze uyiphinde wathi ukuba andifuni ukummamela ndihambe kwakhe, uba andifuni ukuhlonipha imithetho yakhe. Caba ke imithetho yakhe kukuba angene ezorumini zethu ngenkani. Wow, andisadikwe, I made a video, andiyazi uba iphelele phi, andifuna space. Part 2, akho nto ingako ndifuna ugqibezela what I was talking about. Mosiphaa kulaa ndawo njengoba sihlala sobayi-2, uzuqonda uba laa room engusingile room, iwardrobe iyi-1 and asikho ispace soba afake enye iwardrobe, isitulo siyi-1 asikho ispace soba afake esinye isitulo, idesika iyi-1 asikho ispace soba afake enye idesika. Like it's a lot for him uba asirentise nge-1.8 but ke that's fine, yakhe naleyo uzotya imali eSouth Africa. Okay, sure. What I hated kakhulu ngalo tata is that akana communication. Uba uyafika uvela usuka afika sibona ngayo sengena. Umzekelo xa nihlala endaweni ngamantombazana uyakwazi usuka uphume ngeskipa esisodwa uhambe ekitchen owenza loo. Umzekelo mna sorry nomnye umntana phasi uyakwazi usuka uhambe nje ubaleka ichama uyazinxiba iskipa sodwa and nihlala nodwa namantombazana eminye ngakulokhiwe. Umuntu unlock uzombona umuntu ohlala phala kusamantombazana sonke. Boy imvelo bayavela usuka ngene nje. Iflomo sileya umuntu ophandla kasibona, yabo. Kodwa ndifika phaa wafika ndisenza umntu inzipho, what laa nto ndiyenzayo akayifuni kwakhe. Ndatsho ke mna kuba njani, kodwa yona nto enzisile ukutya etafileni, yona nto ezokwenza uba manditye, yona nto ezokwenza uba mandirente. Wathi ke nakangena ndawo uba ndizorentela loo nto kwakhe mandihambe, and also yena akazuthi erun ibhizinesi yoba arentisa abantu aphinde ahlalise mna ndizabe ndisenza inzipho. Okay, sure.
ndagqibezela wathi mandigqibezela laa nto bendimenza. Ndasandipakisha izinto zam ndimyeka, wathi masesendigqibezela loo nto bendimenzayo, it's fine. Sorry, sure. Ndayiyeka ke into yokwenzela inzipho kwakhe. Abantu besendimenzela ezindaweni zabo ndisenza ile nto ke-house calls, sure ingamnamsebenzi. What I hated ngale nto yonke yaloo tata is that kuthe ndizozi-explain uba erumini yam etafileni bekuthenze kubekho ikomityi ebendiphungela kuyo ekuseni. Udade bana uliqumbululo, look at you, you're such a beautiful lady for you to leave a maize meal on the table. A maize meal on the table, ingathi uthetha ngomilimili ochithiweyo kodwa uthetha ngombona ocovered ngeplastiki. Wawujula kwaloo mbona wam sana, umbona ndandizawubuya ndiwufudumeza. Wawujula kwaloo mbona wam, akazi noba ndiwutya apha ekuseni noba ndiwutya ebusuku. Uthi ndiliqumbulula itafile yam emda ebefuna ntoni erumini yam for him bade abone ubana ndiliqumbululo. That it's fine, yonke le nto ithethayo ndiyayiva, but all I'm saying is that don't you dare uphinde ungene erumini yam ungatshongo kum and touch my things. Wabe sesitsho kanjalo ke if andifuni ukuba ndimmamele ezinto azithethayo mandihambe. Into angazuyenza kuba atsho uba andizuyeka, I mean ndizoyeka ungena erumini yini okanye ndizoyeka ungena ezirumini zini. Into enzima yinto yobana ayeke ungena ezirumini zethu. Ndathi bhuti wam, sine-rights singabantu apha sihlala apha kwakho, sine-rights singamantombazana and we need privacy. Wena awusiniki privacy, ungena noba kunini apha and xa ungenile ufuna ungena ezirumini zethu, of which that is wrong. And for you to come to my room ndingekho wenze noba yintoni irongo, ndiyacela ungazuyiphinde. Ndikuvile ukhalazela zakho izinto, ndakumamela, waphuma wandishiya apho. Ndathi say, as you said uba mandikurespect, ndikurespectile, ndakumamela uba uthini. Now it's your time to listen to me ubana ndithini mna ngale nto ithethayo because andikakuphenduli oko kuthetha wena. Wathi andambeko azokwazi ubephikisana nam yena athi ethetha ndibe ndithetha. Ndithi vile ndikumamela but ndifuna ukukwazisa nam uba ndifila njani ngendlela osiphethe ngayo apha, because I don't feel like yindlela erayithi for you uba usiphathe kanje usogqiba xa ndicacisela uba into ethentena ndiyithandi. As umntu orentayo kwakho usogqiba uphendula ngale ndlela uphendula ngayo uba if andizukwazi umamela imithetho yakwakho mandihambe. Hayi ke ndamyeka, wathi kazumamelana nam yena washawutisa sisitsho uba nasepasejini kumdaka khange sikline. Ufike waklina laa mini ndafika kukline ile nto ekline i-bathroom, yonke into ekline yonke into, futhi mna andingeni ndawo. Ngowam uWednesday kwakusuppose uba ndiklinile iroom engazange ndikline yazazo, which that was none of my business. Ndathi andingeni ndawo ke kule uyithethayo, mna bendithethela iroom yam endinengxaki nayo and nento that I don't like that you did to my room. Eyasepasejini andiyazi, xa kufuneke ndiklinile mna ndiyazi uba funeke ndiklinile, ndiyayiklina yonke into ekusuppose uba ndiyayiklina. So le uthetha ngayo andingeni, and for you uba ungandiphenduli into endiyithethayo uvele uyothetha ngezinye izinto, nam andizokwazi ukumamela. Sorry. Ndaphindela erumini yam ndabe sendizama indawo, ndabe ndiqombeka sendiyifumane kwangoba busuku ndandizokupakisha izinto zam ndeBolt ndihambe. Oh Thixo. Ndavuka ekuseni ndaphindela emsebenzini, ndabuya ndabe sendipakisha, iwasinede ke ndibuye ngobusuku, ndabe sendipakisha ndihamba. Bamteksta ndatsho ubana tata, I left your room, ndihambile yonke into ndiyishiyile ebengasapozi uba ndihambe nayo, ndimkele into zam zonke. Ndicela ubuza uba ithini into yam yedeposit. Mos uba umosha nganto xa kufuneka uhambile akwazi uphinde unikela 500 yakho yedeposit yabo. What? Akazukwazi ukunika ideposit yam ngoku. Ideposit uyenza inotice yedeposit for inyanga. Yet wayethe xa kufuneka umntu ehambile unikwa inyanga for uba ahambe. Kodwa mna undigxothile ngoba busuku xa ndimxelele into yobana I don't like the fact that ungena erumini yam aphathaphathe izinto zam. Udundiukuza impahla zomntana yentombazana, awuyiki noba ungadibani impente eneseretse, awudiki noba ungadibani you, that man is so annoying. Thixo wam, oh wayendiwe apha. One thing about him ngokuthethayo uthi listen to me, you don't want to listen, I'm still talking. Wena funeka uthoke sana mna ndingathoki just because ndingaka yena funeka athoke. Hayi ndihambe ke kwatata, ndiphumile kanjalo kwatata, ndarelaxa. Emonti siphethwe, like siphethwe because laa mntu ayikho into engako becaba iyamohlula, ayikho into ebingako becaba iyamohlula. U-only floor eyi-1 kulaa building, only floor eyi-1, u-only floor eyi-1. Igruphu sazenzela singanegroup for him uba athi uyakwazi uvele ufike kwiplamba phaa senze into ufuna uyenza, ucinywe amanzi, akwazi noba kucinywe amanzi. Hayi iklasi yakungena nini funeka uthini, ucinywe amanzi asixelelwanga. Uyangena yena efuna uqinga ixesha efuna ungena ngalo, wenza into ofuna uyenza ixesha efuna ukwenza ngalo. Ifestile mna ndindixelela uba sorry, ndafika ii-blinds kungenazilungisiweyo.
ngoku ndifike iplans ngolazilungiswayo ngoku sekusithiwa kuzofika umntu caba mna oko from na-10 to i-month end oko bendilindile oko kwakuthiwe nothethe nabane ndiqhume zisithe kanibelanga funeke ndihlale emnefestileni emhlophe kumhlophe kuthi wena akunabusuku akunamini but now that ngokufuneka kufika omnye umntu mna ndingasenavalue bendingasenavalue ezinye izinto yazincama uburipoti into uzayenza socinga sure abasiphethe shame basiphethe qha phike namapolisa abathathele la that's fine andirurhela into enabo andirurhele ntsolo ndingabathandi thanks shame. Thank you, bye guys. Hello Mzansi, welcome to Mkosi waseMzansi. Ayibo guys, kanima Nigeria anjani? And vele ngazuthi batitshelile ukuthi they are here to destroy Kesana because of what? Nangu sesixoxa story sokuthi bekahlala endaweni arentile lendzawo ownwa Nigeria belingahloniphi lingena noma sikhathini uma likokoda lingena litiphose endlini ngala space endlini esincane like isikhohlakali nje isikhohlakali and to think ukuthi kuze ma Nigeria uma foreigner owner nama flat la South Africa anetindzawo ya rentisa South Africans are renting kuma foreigners. It's just so sad. Nkosi yami, cry my beloved country. Do comment your thoughts down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'm signing out, so goodbye.